Pabili nga po ng suka. Yung ganito. Ah, dato puti. Akin na yan, Dato Puti! Galing mo sumapak, man. Nay! Champion na ako! Bumili ka ng sukat, champion ka na. Yung mugasim. Ang Dato Puti po. May asin pa si Mami. Dato puti, ito ang champion. Datu Puti vinegar, also known as Sukang Datu Puti, is a distilled cane vinegar made from sugar cane. It has a strong, tangy flavor that gives Filipino dishes their distinctive sour taste.